Hello everyone, bahai tong main rokha khlayo nok to kaham kring no tong bai khana henai. First of all, I am so sorry guys ang YouTube video rok upload khaijak liani bagai naidi ang tam khainai jeng kumulung jing thang shu guys khumulung hamase. No. So hingke waisa pro khumulwngo program ngya di bakar sana sring yangi thango. बेटा तुमसे ना हो पाएगा Okay, jokes apart, norok to ani Facebook post already no nugi paijak angkhana je sing bo WhatsApp pro khumulwngo cultural program ungfuro thangjak hene norok already no saiman jak angkhana ge ojukni a program ni clips no kisa misa ani ro tongo ang wan sugui to thango je or thangge ang program blogs namnai hene but ang or thange blogs namai manli ya tamni hingke ani bo khao roko kirima lasima rok tongo oboni bagino blog rok khaijak liata emne sing thangka phaikam de siklai siudo thangka ang sokrang rok kisa sa laikha photo kaini kaitham bujak laikha gero sing phirogoi phai paikha han srapsa ongko sana ni phale ma sing su tamne ang sokrang sana ni phale ma sing su te ang blab ha ya the ro ko be ga juta ro heel ro ko ba ka bai ka yore bina mo kagdak sido guys ngbo nokhorok ko kak khangge sa thata imane di prasa ni pruna thaiman sengaro cultural program labani bagai buji kana rokbo haino kaisa kaini clips najak ba omo ang norok bai share khaika sini program thangmani moment no norok ba no tangai blog liya hanai text rok comment rok khaile hongke ba ko ekjon rok ta je ano sajaknai rok hangke ba ang norok bai mini blog ni thro tifano malai siwana hanai tini kaini kaitham kok sapai kata norok bai asuk no seng rumo sapai lai khado omosi rumo sapai mani mon to bin rumo thang pai kha ga baja slika norok khai kata tangka omosi rumo sapai male mang ko tok bahan sana musung ne gwano saudo kete ano monju iko chakumra ro horjan getok bahan bai chakumra sokan getok busuk thogomo norok bo saiman na hedi ba gang bon sarata hindi getok bahan pai na halai nai chakumra bo tongu ba tok bahan bai chakumra sarai nai hinai kata go monju ano tin chakumra ro mani pura buka tambai ro to na buano o chakumra aste no kahamzat bo sailap kring abde heta ga ani tin moi ke to gorom no brai bo gorom phaisak ba mui bo gorom ta awan ta songoi jamo ta wow nice so genorok ani tini nikai tham kok no bahing zakha ano comment kai sanani tapok di getai ang dakti no proper blog tunani try khainai jinis haudo guys ang try khainai